chroeso i bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag i chi'n gwrando arno ni heddi, chroeso cynnes iawn i chi a diolch yn fawr iawn i chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi i wrando arno? Cariwch mlaen i wrando ac fe gewn ni glywed yn fuan. Rydw i'n un o dîm sy'n falch i weithio i NFU Cymru, sefydliad sy'n wedi bod yn cefnogi ffermwyr ers 1918. Drwy'n gwaith cynrychioli, ein cyngor ac arweiniad, neu'n gwasanaethau sylweddol, rydym yn sicrhau diwydiant mwy cynhyrchiol a phroffidiol hyn aelodau. Wedi wredeg gan ffermwyr i ffermwyr, rydym wedi bod yma i chi am 110 o flynyddoedd. Ac gyda mwy o aelodau yn ymuno bob dydd, byddwn ni yma i chi dros y 110 nesaf hefyd. I ddod yn aelod neu ddysgu mwy, chwiliwch am NFU Cymru. Wel, pnawn da o faes y sioe yn Llanelwedd. Ni hanner ffordd trwy'r sioe frenhinol. Mae'n ddydd Mercher, mae'n 12 y gloch. Fi yn Endaf Griffiths i fan hyn. Ac ymuno a fi mae cyn drefnydd Sir Gyfyrddin, sef Eiros Thomas. Ond dwi ddim yn enwog yn Sir Gyfyrddin yn unig. Mae hefyd yn enwog Ledled Cymru. Ac mae'n rhywun anwyl iawn i nifer o aelodau. Fi yn ei plith oherwydd dwi'n gyn aelod o ECFI Sir Gar ac felly oedd Eiros yn cyn fos arnau amser o'n i yng Nghlwb Dyffryn Cothi. Wel, croeso cynnes i chi, Eiros. Diolch i ti. A gai eich llongyfarch chi ar derbyn wobr y diwrnod o blaen, medal hir o wasanaeth Cymdeithas Amaethyddol Cymru. Llongyfarchiadau mawr i chi ac yn sicr chi wedi wneud cyfraniad i gefen gwlad, nid yn unig i'r ECFI, ond i'r Gymdeithas Wledig Gyfan. Gai mynd â chi yn ôl i ddechrau at y gwreiddiau fel bethau, at eich, soniwch am eich cysylltiad chi gyda'r ffermwyr ifanc. Wel, ymunes i amser ni'n ifanc iawn a Chlwb Cwman fel aelod, a wedyn es i ai ôl gadael yr ysgol, es i ar coleg ym Mangor, a es i Glwb Penmynydd yn Ynys Môn gyda ffrind i fi yn y coleg adeg ni. Wedyn es i ddysgu i glwyd, a wedyn es i cylch cyflawn a ddes i nôl i weithio i'r mudiad yn amser ni yn unigeiniau cynnar ei yn ôl fel trefnydd i Sigar. A wrth gwrs, byddwch chi'n drefnydd sir am 41 o flynyddau. Do. Felly, ie, soniwch am eich brofiad fel trefnydd sir yn Sir Gar. Yn amlwg, wrth chi'n cael tipyn o brofiad fod yn aelod mewn wahanol clybiau ledled Cymru. Soniwch am fod yn drefnydd yn Sir Gar wedyn. Wel, amser es i'r coleg, rhaid fi weid, weles i eisiau'r mudiad. O'n i wedi mwynhau fod yn aelod yng Nghlwb Cwman, a o'n i wedi yn bendant gweld eisiau'r mudiad, gweld eisiau'r cyfeillgarwch a'r cyfleuon dyn yn cael yn y mudiad. A wedyn, amser o'n i'n dysgu, daeth y swydd lan o fod yn drefnydd. O'n i erioed wedi meddwl cynnig amdani, ond aeth Alun Jones o Gwman, weithiau un penwythnos amser ni adre, pam so ti'n cynnig? A fe es i amdani, a yr adeg ni, y cynllun oedd bod fi'n dod nôl i Sir Gar i weithio fel trefnydd, ond mynd nôl i ddysgu yn y dyfodol, cael ymhen nôl mewn i fyd addysg. Ond a yw'n dod nôl i weithio i'r mudiad, oedd e'n rhywbeth arbennig iawn. A fel chi'n gwybod, fyna fi es i am dros ddegen o flynyddau. Wel, mae digon am erywiaeth yn y swydd yn un peth. I chi'n delio o pobl ifanc, mae cystadlaethau da chi, ond mae bob math o bethau eraill da chi fyd yn dros e. Mae cyfleuon i deithio tramor a wneud cymryd wahanol bethau. A oedd y gwaith yn wahanol bob dydd. So, na beth sy'n neis iawn am y swydd. A beth ych chi wedi gweld sydd wedi newid o fewn y ffermwyr ifanc dros y 10 mlynedd y byddwch chi'n drefnydd? Wel, mae beth yma cystadlaethau yn y cwestiwn, mae bobl yn gweud, o, mae eisiau llai o cystadlaethau ac ati, ond mae aelodau'n dal i fwynhau cystadlu. Mae na'n bendant, a dyn nhw ddim eisiau colli dim un cystadlaeth. Felly mae rhaid edrych yn ei bod y cyfleuon cystadlu na i bob person a gallan nhw ddewis beth maen nhw am gystadlu ynddo, beth maen nhw am wneud. Trwy gystadlu, mae unigolion yn datblygu sgiliau. A hwnna sy'n bwysig, a mae'n troi hyder aelodau, y cystadlaeth debyg i siarad coeddus, yn magu hyder mewn person. Mae bob cystadlaeth yn rhoi rhywbeth ychwanegol i person ifanc. Ie,
Ac os afwynt y Gymraeg wedyn, chi wedi gweld rôl y Gymraeg o fewn y mudiad wedi newid? Wel, yn yn siar ni, yn siar gair yn bendant, amser dechreuais i, oedd rhan fwyaf waith y mudiad, y pob pwyllgor sierol yn Saesneg. A cofnodion y siar yn Saesneg, rhan fwyaf clybiau yn cynnal pethau yn y iaith Saesneg, y pwyllgor ac ati y lefel clwb yn Saesneg, cofnodion y clwbau yn Saesneg. Ond ai ôl 20 mlynedd, fi'n credu ta'r newid mwyaf weles i yn y mudiad yn siar gar, bod ni'n cynnal pawb yn siarad yn y Gymraeg ym mhob pwyllgor siar, a hefyd y clybiau, rhan fwyaf dros 20 o glybiau y siar yn cynnal y gweithgareddau i gyd yn yr iaith Gymraeg. A drwy ddau glwb oedd yn gwneud cofnodion yn y Gymraeg amser dechreuais i, ac efo'n hyn drwy ddau glwb sy'n gwneud yn y Saesneg. Felly, wedi gweld hwnna wedi newid yn hollol naturiol ar hyd y blynyddau. A mae hwnna neis iawn i weld. Ac chi bellach wedi ymddeol, ond yn parhau i gadw'n fisi. Mae'r fferm dach chi adre yn ôl yn Llanfynydd, wrth gwrs. A hefyd, chi hefyd yn gwirfoddoli gyda'r elusen Tîr Dewi, sef elusen sydd yn cynnig gwasanaeth iechyd meddwl i gymunedau gwledig. Soniwch am eich rôl chi o fewn yr elusen honno wedyn. Wel, cas yr elusen i sefydlu y cwpl o flynyddau ôl gyda Canon Aileen sydd erbyn hyn yn Archdu ac o'n Ceredigion. Ac Aileen oedd yn sefydlu y pwyllgor i weld a oedd galw amdano. Ac wrth gwrs dod ata i a gofyn fel rhan o'r mudiad a fysa ni'n fylon cyndrachioli y mudiad ar y pwyllgor. Ac allai neb weid nawr at Aileen, mae'n gyn gydeiri siar cyn fferyn hunes yn y siar ac wedi bod yn weithgar tu hwnt. Hi a'r teulu wastad yn barod i roi stoc at barnu stoc ac ati, felly oedd gweud na'n amosib. So fe es i ar y pwyllgor ac ai ôl mewn ar y pwyllgor ac ymddeol. Sylweddoli bod gwaith da iawn yn cael ei wneud gyda'r elusen yma a penderfynu bod fi am aros a cario ymlaen gyda'r gwaith. A wedyn dwi'n dal i helpu ac gobeithio gai iechyd i helpu am sbel eto. A wrth gwrs mae iechyd meddwl yng Nghyfen Gwlad mae wedi bod yn bwnc llosg yn y blynyddoedd diwetha. Mae mor bwysig yw e bod elusen fel Tîr Dewi neu DPJ er enghraifft ar gael i gynnig gwasanaeth i ffermwyr ac i bobl sy'n byw mewn cymunedau gwledig. Wel, fi'n credu bod yn hanfodol. Mae'n hanfodol. Mae Tîr Dewi, DPJ, maen nhw gyd wedi ffeindio bod mwy a mwy o alw trwy ar amser. Ac mae bell yma Tîr Dewi yn y cwestiwn, fel o'ch chi'n gweud, gyda nhw dwi un helpu. Fi'n credu bod e'n bwysig bod rhywun gyda nhw hefyd sy'n siarad y iaith, sy'n ymyd amaeth. Dwi'n dieddol o fynd i'r mart nawr gyda'r gŵr a fel mae e'n gweud, fi wedi bod yn mwy o fart yn ystod y flwyddyn hyn. A fi es i am 20 mlynedd amser ni'n gweithio yn llawn amser. Ond bod e'n bwysig i fynd i fannau fel yna, lle mae pobl yn eich nabod chi. Dwi'n ffodus hefyd, fel cyn drefnydd, bod fi'n abod cymaint fel rieni aelodau ac ati, bod nhw'n teimlo bod nhw'n gallu dod a siarad â chi am unrhyw beth sy'n ei gofidio nhw, a bod nhw'n gwybod hefyd bod hynna'n hollol gyferinachol. Os nag i ni fel elusen yn gallu helpu, achos mae cymaint wahanol bethau yn poeni bobl, yn gofidio bobl, a os nag i ni fel unigolion yn medru helpu nhw, ni'n gallu cyfeirio nhw neu cael rhywun ni'n gwybod sy'n gallu helpu nhw i fynd i ymweld â nhw. A dyna beth sy'n bwysig bod nhw'n gwybod nag os neb yn gwybod wedyn bod e'n hollol gyferinachol. A maen nhw'n dod draw, pen draw y twnel wedyn mas o'r twyllwch. A wedyn bod popeth yn edrych yn oleach a i ôl siarad â pobl. Yn aml iawn, dim ond siarad sy'n siarad. A mae pobl yn teimlo lot yn well. A does dim angen wneud dim byd mwy, dim ond cadw mewn cysylltiad â nhw. Wel, ar y nodyn hwnnw, gai ddiolch yn fawr iawn i chi, Eros, am ddod fan hyn i sgwrsio gyda fi. A diolch yn fawr hefyd am eich gyfraniad chi i Gefen Gwlad dros y blynyddau fel Trefnydd Sir ac hefyd erbyn hyn fel gwirfoddolwr gyda Tîr Dewi. A diolch yn fawr iawn i ti am fod yn aelod gwych am sesiwn y mudiad. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi am ryndo ar bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru.
Gweithio newch chi ymuno gyda ni ar gyfer yr un nesaf eto. Cofiwch dan ysgrifio ar gyfer hwnnw. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.